Jauh dah. Jauh dah. Hei, jauh. Asal aman. Out deh. Habis. Habis. Cepet dia. Iya. Ah, ya. Baru. Dah delapan. Sembilan. Oh, sembilan. Ah, kan? Delapan. Ah, ah. Ai, dah, jauh. Bentak dinding. Luar bentak dinding. Jalan. Ganti, ganti. Goyang, goyang. Goyang. Kalu tak tahan, kita urut. Tanggung lah. Kalu dia tanggung, tapi jauh dia. Pas. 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 Soalnya setengah itu. Iya. 15. Ah, tanggung ni, tanggung. Percaya. Ah. Terakhir dengan kawan. 38. Masuk ke tumbes. Masuk ke tumbes. Aku, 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 aku. 38. Tanggung ini. Ya.